Il faut vous raconter, sans relâche raconter et peindre de mots vos trajets, vos vraies familles et les fausses. Il faut vous raconter les phrases dont vous vous souvenez parmi toutes celles oubliées, les rêves que vous poursuivez, ceux que vous avez arrêtés, stoppés, déçus, déchus. Il vous faut raconter vos enfances, l'émergence de vos préférences. Il vous faut raconter quand vous étiez ancêtre de votre être, pas encore un sexe, pas encore une étiquette, braguette bleue ou biberon rose, des résumés de clichés. Il vous faut dire vos croyances, vos errances, vos peurs, fureurs, clameurs, vos amours enterrés sous la braise, vos genèses, celles racontées par les autres, votre socle, et celles que vous vous êtes inventées, façonnées et mâchées avec vos mots modelés. Des milliers de femmes qui me traversent, elles sont enfantées et enfantées sans trêve. Et me voici, moi, avant même que je naisse, avant même d'être un embryon. Il vous faut dire vos corps, leurs recoins et leurs plaies, leurs cicatrices, actrices de sinistre mémoire, leurs plaisirs, leurs désirs, et tout ce qui se modifie au moment de vos mots, au rythme de vos rires, à l'instant de vos instincts, à la chaleur de vos choix qu'aucun gel ne peut figer. Vos angoisses qui cèdent à de nouvelles angoisses, vos rêves qui cèdent à de nouveaux rêves. Vous devez être les témoins parlants de vos métamorphoses permanentes. Vous devez être le bruissement du vent dans les feuilles de vos arbres, le craquement dans leurs branches. Il vous faut parler et parler encore, car vous êtes dans ce que vous rêvez, dans ce que pour vous on a rêvé, dans ce que les autres rêvent de vous. Vous êtes plus vaste que vos enveloppes, vous dépassez, vous passez les bornes, vous débordez, vous vous défilez devant les définitions, vous vous multipliez en mille métaphores magnifiques, vous êtes à l'intérieur et à l'extérieur, vous êtes origine, vous êtes matière, vous êtes fantasme, vous êtes les arbres d'une immense forêt feuillue façonnée de verbes.